Olar artıq evde. Rusiyede qanunsız tutulğan ukrain siyasiy mabüsleri ve esir etilgen deñizciler Ukrainağa qaytarıldı. Uçaq Borispil ava limanında saat on üç buçuqta qondı. Oleg Sentsov, Aleksandr Kolçenko, Edem Bekirov ve 31 başqa mabüs Ukraina ve Rusiye arasında deñişüv neticesinde azat etildi. Rusiye ve Ukraina 35-ke 35 şeklinde esirlernen deñişüv aqqında añlaşqanları aqqında cumaaqşamı künü, avgustnıñ 22-sinde belli oldı. O vaqıt ukrain siyasiy mabüslerini Rusiyeniñ çeşit koloniyalarından Moskvadaki Lefortovo SİZOsına keçirdiler. За тією ж спеціальністю. Tavriya milliy universitetinde öz zenaatım boyunca, yani turizm bölüminde oquşımnı devam etecem, turizm agenti olacam. Ми всі зробили перший крок, він був дуже складний. Biz birinci adımnı yaptıq. Eminim, kelecekte ne yapacağımız belli. Körgeniñiz kibi, tek laflar degil de, neticeler de bar. Böyle etip, episi mabüslerniñ qaytarılmasına yaqınlaştıracaqmız. Minsk muzakereleri vastasınen de cenk ve arbiy areketlerniñ toqtatılmasına irişecekmiz. Qıyın olsa da, ümüt etem, siznen beraberlikte tek em vatandaşlarımıznı, em de topraqlarımıznı qaytararmız.